tinggal kasih.
hatiku terluka. Lebih baik ku cukupkan saja. Ku tak mau batinku tersiksa. Jangan kau selalu merasa wanita bukan dirimu saja. Lebih baik ku putuskan saja. Cari pacar lagi. Kubur sudah mati. Yang di belakang semua. Iya. Eko sana. Set. Monitor ketua. Biar ku putuskan saja. Biar ku putuskan saja. Cintaku padamu tak besar seperti dulu. Kalau kau begitu menilai cintaku, begitu rendah di matamu. Sayangku, sayangku padamu tak indah seperti dulu. Maumu begini, maumu begitu, tak pernah engkau hargai aku. I am sorry, ku takkan love you lagi. Ku peluk memeluk dirimu, tak hangat seperti dulu. Ku jadi selingkuh karena kau selingkuh. Biar sama-sama kita selingkuh. Oh, I am sorry, ku takkan love you lagi. Kita nyanyi bareng lagi ya. Mana suara yang kencang-kencang? Come on. Lebih baik ku cukupkan saja. Ku tak mau batinku tersiksa. Jangan kau selalu merasa wanita bukan dirimu saja. Lebih baik ku putuskan saja. Cari pacar lagi. Deixa a timidez de lado, puxa amiga e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amiga e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, que o livro vai te olhar. Balança tudo agora, eu quero ver você descer. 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 Vem de lado, puxa amiga e vem dançar. Balança tudo agora, eu quero ver você descer.
Michael Sono. Yang ayat masih diojek lagi dan semua Devi Kitty.
Dari kejauhan semua. Iya. Ayo. Makin asik semua.
yo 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 yo.
yo. Alah kebaca begitu. Ale ano. Gitu. Iya kencang-kencang makin dikencangkan lagi dong semua sayang. Makin diayak-ayak bersama Wikanya di sini ya. Tentunya bersama SDJ tercantik kan. Terangnya Devi Gitu.
Asik cuma DJ. Yo. Nyanyi bareng semua. Yo. Hancurkan rumah yang melindungi. Kau pukul bahu yang dulu mengapa. Kau bertahta di atas tanah mereka. Kau menjelma bagai iblis berwujud manusia. Kau hancurkan rumah yang melindungi. Kau pukul bahu yang dulu mengapa. Kau bertahta di atas tanah mereka. Kau menjelma bagai iblis berwujud manusia. Oke, ini instruksi tuan rumah ya. Instruksi tuan rumah jam 6 pas kita bubar. Jadi waktu kita 45 menit lagi. Nanti
Sampai kapan kau dan aku jalani asmara menunggu pertemuan kita.